ГӀалгӀай къаман юкъе цӀихеза къонахий хиннаб даьхе бахьан шоай са а, хьинар а кхоачашдеш. Царех цаӀ хиннав Зязикнаькъан Бейсолта Идрис. Халача хана мехка хьалхаваьнна, чоалхане дукха шийна дӀатӀаийца, къаман кхоане дагайоаллаш къахьийгад цо. ТӀоалагӀча бӀаьшерашка цо кугал деча юкъа ГӀалгӀайче хьалха лаьттай вахара дукхача оагӀорахьа дешар доаржадеча, культура дегӀайоалаеча, наьха хьалтаро тоадеча, ерригача Даькъастен халкъашта юкъе. Заман хувцамаш юкъе дола хала ха хиннай цунга дарж кхаьчар. ТӀемо йита керда човнаш йолаш, къаьнара Ӏаьдал дийха, кердар лерда дӀачӀоагӀдаллалца, къонача зӀамсага меттел дикка ханча кхаьчача къонахчоа бехктокхаме чоалхане декхар хиннад мехка доал дӀатӀаийца хьалхаоттар. Ну, Идрис Бейсултанович Зязиков даьча хӀамах, леладаьча хӀамах селхани, тахани, кхоани лоац цо. Тахан актуальни долаш хӀамаш да, цо цу хана айдаь хиннараш а, из дегӀайиртараш а, дӀадоладаь дисараш а. Цудухьа кхоани юкъе йоацилга. А вообще, Идриса денал долаш, яхь йолаш, ший къам дезаш саг хиннав, дукха хӀама даьд, дукха хӀама де лаьрхӀа вар-кх, духьал отташ вар, мел воккха хьаким ма ца хилара, Сталин яхар, не просто хьаким, наха фуннагӀа, моллагӀа Ӏазап тӀаоттадеш саг вар, цхьаккха хӀамана юха ца хьожаш. ТӀаккха цунна денал долаш вар, духьал отташ вар. Ший яхар, ший къаман дезар, ший къаман пайда болаш дар чакхдаккха. Иштта чӀоагӀа саг вар, Идрис Бейсултанович Зязиков. Вайна ма харра, укх шера, 31-ча январе 124 шу доал, Зязиков Бейсолта Идрис ваь. Из зӀамига волча хана денз цун хьехаш, цун школе хьехаш, цун ший да Бейсолт хиннав, учитель ма хиннавий из, учитель болх беш, цун хьехаш цун да хиннав. 1924-ча шера вай гӀалгӀай Ингушский автономный область хьахилчул тӀехьагӀа цун кулгалхо оттаву Идрис Бейсултанович. Из ше хьаоттаваьча хана денз ший къаман воӀ волаш, ший къаман бала болаш, дог лазаш ший болх беш хьавенав из, хӀана аьлча, цо хьабаь долаш дола хӀама тахан вай тахан тӀехьа вай таханарча наха тӀехьа вайна накъадоалаш, тӀехьленна йолаш дукха хӀама даьд цо. Промышленные предприятеш хиннай, вот вай статистика хьаийцача, за годы существования Ингушской автономной области оал вай, 10-15 предприятие, промышленное предприятие яхар вай къаман доккха хӀама хиннад из цу хана. Цул совгӀа педагогический техникум хиннай хьаяь, аграрный техникум я вай, хӀанз тахан йолаш ма йий вай из аграрный техникум, Бурокала сельскохозяйственный техникум оал вай, колледж оал вай цунах. ТӀаккха, эггара хьалха кепа теха газет арадаьннад, «Сердало» газет. Вай юкъара къаман газет. Цул совгӀа, сона ара ловргдар, театр, то есть, дукха тахан, основа мел йолаш дола хӀама дийца, именно цу 10 шера хьадаьд аьнна ала йиш йолаш да. Зязикнаькъан Бейсолта Идрис ваьв 1896-ча шера январь бетта 31-ча дийнахьа Бурокала. Цун да Бейсолт хьалхара хьехархоех цаӀ хиннав. 1868-ча шера февраль бетта ГӀалгӀай мехка духхьашха хьайийллача ишколе болх баьб цо. ВорхӀ шу даьлча цига деша ваха хиннав хургвола къаман кулгалхо. Цул тӀехьагӀа Буро тӀа дийшад цо, хьалхара реальни училище йоаккхаш. 1914-ча шера дӀахо деша вода Идрис Москве юртбоахама институте. Бакъда из дӀачакхъяьккхалехь, революци яле, дешар дита дезаш хул. Цигара цӀа а вай, Къулбаседа Кавказерча юкъарча политически къахьегама юкъе воал из. Дунен Ӏилма дийша Идрис цӀагӀа эшаш хиннав. Овсаре дакъа лоац цо керда Ӏаьдал доаккхача а, из дӀачӀоагӀдеча а. 1917-ча шера Идрис Бейсултанович Зязиков цӀавера Москве дешар дита. Укхаза, вообще Россе, революци йоаккха ха яр из. ЦӀа а вена, укхаза болча, хьалхабаьнна лелача, гӀалгӀай къаман яхь йолаш бола нахах дӀа а кхийтта, царца цхьана болх бе волавелар. Кхаь шера, вайна ма харра, тӀом лаьттар укхаза, дукха къа хьийгар, агӀар хьийгар, вообще къаманца хьийгар, е советски власть оттае гӀерташ. Окончательно видео 1920-ча шера этта даьлар, этта яьлар советски власть. Цул тӀехьагӀа Горский республика образоваться дир, цу юкъе яхар ГӀалгӀай округ. ТӀаккха цу юкъе болаш, дика ответственный болх беш хилар Идрис. В 24-м году, 1924-ча шера, из Горский республика ехар, ехача, дӀакъаьстар, цу юкъера хьаялар вай Ингушский автономный область. Цул тӀехьагӀа Идрис хьалхара секретарь хилар обком партии. Цо пхи шера болх бир цу вай автономной области кулгалхо волаш. Цу шера дуккхача хӀаман аьттув хилар гӀалгӀай. Аьттув хилар яхар фу яхилга да, аьттув хьабир развитие промышленности, культуры, образования, здравоохранения, кхыча гӀулакхашта дукха пайда болаш хӀама де вӀаштӀехьадаьлар. 1929-ча шера цу Зязиков Баьча къовсамагӀа из Буро дӀайоаккхача хана, деша вахийта аьнна, университет марксизма-ленинизма яхача вахийта аьнна, из укхазара дӀавахийтар. 1918-ча шера денз 1924-ча шерашка кхаччалца дукхача даржашка волаш къахьегаш хиннав Зязикнаькъан Идрис. Терский области революционни комитета доакъашхо, Наьсарен кхоачашдара комитета кулгалхо, Лоаман Республика чурча гӀулакхий хьалхара халкъа комиссар, Лоаман Республика ЦИК председатель, Лоаман области комитета бюро секретарь, иштта СССР ЦИК доакъашхо. Вай къаман гӀулакх тоаде гӀерташ къахьийгад Идрис. Дукха пайдане долаш, цу заман тахан дахаш долча вайна хьокхаме, вай вахаре накъадоалаш хӀамаш юхедитад. Ӏаьдала балхах дика ше кхеташ хиларга хьежжа, къаман хьалха лаьттача турпалхочо. Дукха хӀама даьд цо. Но цу юкъа уже вайна ма харра, Буро вай столица хиларга хьежжа, хӀирий столица ма хиннай вай Буро. ТӀаккха цу хана уже хьаэттад уж хаттараш, из цхьан кога дакъа дезаш, цу столица вай лоалахошта дӀаяле безам болаш, вай центрера дукха къахьегаш, цу дешах дукха нах хиннаб, тӀаккха лаьтта вопрос хиннад, из столица царна дӀалуш, вай гӀалгӀай, нохчий къам вӀашагӀтоха безам болаш дукха вопросаш лаьттай цига. Уже 1927-ча шера денз из политика дӀайодаш, из болх хьабеш, центрера хьабоагӀаш хиннаб. Кулгалдеш волаш волча Идриса ховш хиннад цар леладеш бола никъ, тӀаккха Идрис, цун новкъостий духьал хиннаб цу гӀулакха. Вай гӀалгӀай, нохчий вӀашагӀтохара. Из вай яхац, что гӀалгӀай, нохчий ца безаш, из цунах хӀама да аьнна. Просто ший паччахьалкхе хилча дика хеташ, ший къаман сий хьалдаьлча дика хеташ, ше хьаболабаь никъ дӀачакхбаьлча дика хеташ хиннав Идрис. Ше чӀоагӀа балха тӀера саг хиннав из, болх беш хиннав, ший къам дукха дезаш хиннав. ТӀаккха тесса, лоадам боацаш болх беча наха раьза хиннавац из чӀоагӀа. Ший къаман вале, кхыча къаман бале, цу наха чӀоагӀа тӀахьожам лоаттабеш хиннаб цо. ТӀаккха ше раьза боацаш бола нах выявлять беш, иштта юстара боахаш, иштта белхаш леладаьд цо. ХӀана аьлча из кхетаде ловш хӀама да, хӀана аьлча из ший бакъонца, ший дог лазаш болх беш вола саг, из талмаца болх беш вола саг цхьатарра мича хул, тӀаккха вай республика хьакхелла хӀаьта къона республика хиннай, вернее, область хиннай, тӀаккха цигача дукха хьаде дезаш латташ хаттараш хиннад, хьаде дезаш хӀамаш хиннад, тӀаккха дог лазаш боацаш бола нах юстара боахаш хиннаб цо ший тайпара, шийна мо вӀаштӀехьадоалача тайпара. Аз яздаьча книжкашта юкъе хьалхардар да арадаьнна 1986 шера. «Жизнь, отданная народу» яхаш да, из доккха доацаш книжка да. Цу тӀа цхьа сихвенна арадаккха хьежар со, из гуръяь материал, цхьа актуальность оал-кх из, цун йохар бахьан, йохар кхераш. ТӀаккха из арадаьлча, дукхагӀа цига яр, цу тӀа йола материал я, укхун Идриса выступленеш я, цхьа йоккха выступленеш я на пленуме, на бюро Северо-Кавказского крайкома партии. Цу яхь йолаш даь къамаьл я, цу мел чӀоагӀа ма са хилара, шийна хеташ дар дӀаалар я, хьакимо, хьалха къамаьл ма дой, доклад ма йой, укхо прениях выступать деча хана, цо даь доклад, цу тӀара шийна харцахьа хеташ дола хӀамаш, ер харц да, ер нийса да, ер оаха иштта леладу, ер иштта леладе деза яхаш, ший мнени дӀа а оалаш, хинна къамаьл да дукхагӀдар цу хьалха арадаьннача. 1999-ча шера арадаьлар шоллагӀа книжка. Ну, из хьалдаьнна книжка кӀезига доработать даь арадаьнна мара дацар. ТӀаккха уйла йир аз цун, 110 шу доалача хана книжка язде аьнна. Сайна мел йола материал хьагулъяь, яздир «Яркий пример служения народу» яхаш книжка. Цу тӀа да-кх цо баь болх, цо дӀахьийкха яхь, цо хьахьийкха вайна пример, цу хана цо даьккха орци, цу хана цо духьалваьнна, бокъо йоацаш дола хӀамаш, как член партии бокъо йоацаш дола хӀамаш, устав нарушать деш, болх бир цо. Укх вай областе дӀалелаш мел вола саг хьалгӀоттавеш, съездаш еш, совещанеш еш, пленумаш еш, нах вӀашагӀбетталуш просто, дукха къахьийгар, из къахьегар бахьан долаш, декабре цу 1928-ча шера из решени отменить дир. Ший балхашта волча хана Зязикнаькъан Идрис къеча, мискача наьха бокъо лораяьй, вӀаштӀехьа ма доалла, тӀехьленна дикагӀа хургдар хоржа а хоржаш. Советий Ӏаьдал эттача хьалхарча шерашка кӀезига-дукха наьха хьал-таро тоадала доладеннад мискача наха дӀадийкъа хинна лаьтташ. Цхьабакъда, уж лаьтташ дийкъа дукха ха ялалехь, 1930-ча шерашка колхозаш ехка йолайича, классови къовсам болабеннаб кхычахьа мо вай мехка а. ГӀалгӀай Ӏадат а, лаьттанцара чам а дика бовзача Идриса шийна тарлуча боарама мискача наха зе ца далийта къахьийгад. ХӀаьта цу чоалханеча замах харцон низ котбоаллаш ханаш яхкай, доацар юкъе дехкаш, бехк боацачарга Ӏазап кхаьчад. Цу зулама чархо гӀалгӀай сий дола воӀ лаьцав. Зязикнаькъан Идриса шийна хьатӀаийца декхар дизза духьош хинналга, халонашта духьал отта хьаькъал денал долаш саг хилар белгалдеш дукха масалаш да. Цун вахара наькъаш тохкаш книжкаш яздаьд Чахкнаькъан СаӀида, Янданаькъан Ӏазиза. Аз дӀаволалуча хана аьлар, Идрис Бейсултанович яхь йолаш, денал долаш, ший къаман дог лазаш саг вар, къаман хӀама ца алийта, сагах хӀама ца алийта гӀалгӀай дукха хӀама дергдолаш вар, дукха хӀама да а даьд. Дийша ухташ, 10 моттиг мара ца елча, 20 моттиг еза тхона яхаш, къахьийгад. Къаман духьа болат санна чӀоагӀа латташ вола Зязикнаькъан Идрис ца везараш хиннаб лакхача даржашка багӀаш. Цу бӀеха уйла йолча наха политически хьал кегадаьчар юстара ваьккхав из, къаман оагӀув хинна латтаргвоацаш. Марксизм, ленинизм курсашка деша вахийта веза аьнна, Москве дӀа а хьожаваь, цул тӀехьагӀа боаца бехк ӀотӀабилла чувеллав Идрис топаш тоха суд яь. ТӀехьагӀа чувола 10 шу ха тохаш хийцад оттадаь хинна таӀазар. ХӀаьта 1928-ча шера июль бетта 5-ча дийнахьа Шовжа-ГӀалий тӀарча набахте кхелхав гӀалгӀай къаман эздий воӀ, визза вола мехкахонча Зязикнаькъан Бейсолта Идрис. Бакъда, наьха дегашкара ваккха мегаргдац царна из. Цун сийлахь цӀи яхаш я, яхаргья гӀалгӀай къам дийна мел да. Зязиков Идриса цунца хиннача новкъостий дукха хӀамаш хьахьийкхад вайна. Из хаттар дар Ӏа денна эггара хьалха вай дӀадолалуча хана, тахан кхоана, селхан тахан кхоана яхаш. Цу кхоанена тахан вайна хьаэца дезаш, дӀадахьа дезаш хӀамаш дитад, Идрисо дитад, Зязиков цунца дийнача, цу новкъосташа дитад. ХӀанз вай хьатӀабоагӀаш бола кегий нах хьаькъал долаш, денал долаш, яхь йолаш ба, царна из дӀахайча цо леладаь хӀамаш, ну, царна цхьаболча хана хов аьнна хет сона. Но дикка дӀахайча, уж вай кхоане я, вай хьакимаш хила безаш ба, вайл хьалхабаьнна баха безаш ба, вайна ца хила мег, но вайна тӀехьа боагӀачарна хьалхабаьнна дӀабаха безаш ба. Цар уж хӀамаш хьалаайдаь, дӀахо дӀахьоргда аьнна хет сона, из дика хӀамаш цу хана доладаь, чакхдаккха, вӀаштӀехьа ца доалаш, укхазара дӀавахийтарна, низ ца хиларна, диса хӀамаш. Уж чакхдоаккхаргда аьнна хет сона, укх тӀехьа хьатӀабоагӀача кегий нах. Дукха ба, арахьа дешаш ба, укх вай чухьнахьа дешаш ба. Сона цхьайолча хана мотт цхьацца телевизора чу, зӀамсага къамаьл деча хана, сий хьаькъал долаш ва. Ӏа Дика аз цунга ладийгӀача, аьле, эхь хет сона, цунна ховш дола ах сайна ца хар. Ах ца харна фуд, таханара латташ дола хьал, таханара латташ йола ситуаци оал цунах, развитие, из хьаийцача, уж дукха, из молодёжь дукха гаьна яьннай сол. ТӀаккха царна аьттув хилар пожелание я са, и цу хьалха лийнначар чакхдаккха безам болаш, вайна де дика дола долаш, из де безам болаш, вӀаштӀехьа ца доагӀаш диса хӀамаш, уж хӀамаш чакхдаккха. Тахан Зязикнаькъан Идриса цӀи лелаеш юрт, ишкол, урамаш я, театрашка спектаклаш оттаю, цун вахара наькъаш довзийташ, дукха гойтамаш дӀакхухь мехкатохкама музея болхлоша. ЧӀоагӀа лоархӀаме хӀама да из, къаман турпалаш, цар сийдола гӀулакхаш гаргагӀа довзийтар. Вай гӀалгӀай къаман автономи хьаеш, вай керттера лаьтта, вай лардан лаьтта, Зязиков Байсолта Идриса, дий хьона, лаьца вай мехкатохкама музее йоккха выставка я. Аз аргдар, дий хьона, из музей хьакхоллача хана, 1972-ча шера, дий хьона, из музей хьайолаеча хана, фондашка укх музея материалаш яр, уж дагайоагӀа сона. Уж музея материалаш цу хана, дий хьона, керттера лоаттадайтацар-кх уж, вайна дага ма доагӀий, боккхагӀчарна из тема, дий хьона, яь хьоаяйташ дацар вайга, гӀалгӀай къамага. ТӀаккха из вай мохк хьавӀашагӀбелла юха, вай республика хьаяьчул тӀехьагӀа, хӀанз цунах лаьца портреташ а, цунах лаьца материал вай героев яхаш йола зал а да-кх вай цох, чу латтар хьекхай Идрис Зязиков. ТӀаккха аз фу аргдар аьлча, хӀанз тахан дукха йоаццаш, дий хьона, из чӀоагӀа эздийча тайпан саг ва, семья йолаш саг хиннав. Цун да Байсолт вай гӀалгӀай Ӏилма тохкаш лаьтта саг вар. ТӀаккха цун сесаг хиннай Ярача Хантагнаькъан. Цун офицера йоӀ йолаш саг хиннай Жанетта яхаш. ХӀанз дукха йоаццаш Лида Хантыгова, цун кхоачара гаргара саг хьаена, хьал Подмосковье яхаш. Цо кӀезиг-дукха материалаш хьалуш, тха архивера материалаш хьалъайя, чӀоагӀа йоккха, дий хьона, выставка оттаяьй хӀанз тахан вай мехкатохкама укх чу музее. ТӀаккха ала деза, цун дукхагӀа йола материал мишта я, из мала саг хиннав аьнна хьахьокхаш. 1924-ча шера хьайолаенна, 1934-ча шера кхаччалца я вай ГӀалгӀай паччахьалкхен, да-кх вай ингушский автономи лаьтта. Из дӀа ма яккха яхаш, вай Ӏаьдала духьал лаьтта, из вай автономи юха ца яйташ. Цунах мара, дий хьона, кхы цунга ала хӀама доацаш, иштта керттера лаьтта саг вар ер. ТӀаккха из бахьан долаш репрессировать даь, уж дӀа а баьха, цунца гонахьа лаьтта, цун паччахьалкхен керттера лаьтта вай гӀалгӀай къаман къонгаш а да-кх вай царех тахан. Уж, дий хьона, бохабеш, уж балхара дӀа а боахаш, иштта, дий хьона, дӀайолаенна. Из моттиг хинна, из даьчул тӀехьагӀа тахан вайна дагалатта безаш я, тахан вайна бовза безаш я, вай хьалкхувш латта тӀехьенна ха дезаш я, бовза безаш ба е нах. ТӀаккха тахан дукха нах укх музее, дий хьона, из хӀама тохкаш а, из цу хӀамага хьажа гӀерташ а, из бӀаргаго гӀерташ а дукха дешархой, вай студенташ а, вай боккхагӀа бола нах а хьатӀаухаш, укх моттигага хьожаш, из деш ба. Буро кӀалара номер 1 йола ишкол Зязикнаькъан Идриса цӀерагӀа я. ЧӀоагӀа хоза керда хьалъяь гӀишло я из тахан. Хьехархой, дешархой доаккхал деш ба сийдола къаман воӀ шоай юртахо хиларах, цун цӀи ишкола яларах. Буро кӀалхара хьалхара номер 1 йолаш йола школа Зязиков Идриса цӀерагӀа цӀи тилла я тха. ХӀанз укх деношка, цун из ваь ди дӀадаллалца, тхоай мероприятеш хьа классашка дӀахьу оаха. Начиная с первого класса йолаелча хана, вокх классашка дӀакхаччалца. Цун вахара никъ бувцаш, цун тхьовра политически цо лелабаь никъ бувцаш, цо даь дика гӀулакхаш дувцаш, иштта уж мероприятеш дӀаяхьа, дӀахьош я тха, дӀайолаяьй оаха, дӀаяхьа аьнна. ХӀанз из цун Из ваь ди дӀадаллалца уж мероприятеш укх школе хургйолаш я. Зязиков Идрис, ала йоаллар со. Таханарча дийнахьа дукхача адамашта вовза-вовзаш, веза-везаш саг ва из, ший даьй-мехка дика воӀ ва из. Но тхона цӀаккха дегашка вицвала йиш йоацаш, тахан оаха тхоайчарна берашта дӀа а дувцаш, тхо доккхагӀдараш дӀадаьлча, зӀамагӀчар вокхарна дувцаш, иштта цун вахара никъ дӀагӀоргба аьнна хеташ я со. ХӀана аьлча из вицвала йиш йолаш саг вац вай къаман хӀаьта. Тхона ер школа хьаеча хана шиъ кхаъ хилар. Цхьа кхаъ бар ер керда школа хьаер. Школа хоза йиш йолаш шоашта бӀаргаяйнай. ШоллагӀа бола кхаъ бар хьона Зязиков Идриса хьона цӀерагӀа яр хилар. ХӀана аьлча Зязиков Идриса хьона вайнаьха къаман дукха хьона гӀулакхаш даь, хьажа къаман саг ва из. Берашта хьона дӀахьех, дӀадувц. Из мала хиннав, цо фу леладаьд а, из вай къаман мишта накъаваьннав а. Из визза къонах волаш гӀалгӀай мехка хьона дӀаваха саг ва. Дала цига чура моттиг даькъала йойла цун. Эггара хьалхара гӀалгӀай хьона республике руководитель хиннав из, цӀалата. ШоллагӀа хьона цхьаккха тайпара хьона гӀалгӀай мехка хӀама хьае ца тугаш вай даьгӀалга вайна ха ма хой, Чечено-Ингушский республика йолча хана. ХӀаьта а хьона, ший хьона низаца а, хьаькъалца а техникум яйтай цо, крепости Ӏайлал техникум. Дукха нах хьона наха накъаяьннай из. Дукха хьона специалисташ хиннаб цох хьа. Тахан а ба. Дика учреждени я из образовательный. Ший къаман хьона, ший къаман чӀоагӀа накъаваьнна саг ва. Оаха хьона классный часаш ду. Цох хетаяь. 31 января хьона цун день рождения долча хана цунна хетаяь хьона сценкаш оттаю оаха. Дукха хьона, ма дуккхача тайпара, тхоашта могача тайпара хьона берашка из дӀавувц оаха. Вай берашта хӀанз дӀахаьттача, Зязиков хьона Идрис Бисултанович малув аьлча, укх школе из малув ца ховш бер дац. ХӀана аьлча тхо дерригаш хьона тхоаш доккхийдеш да тхо тхоай из хилара. Укх Буро кӀал хьона йоккха юрт мичай ер, укх Буро кӀал хьона из хилара а, вахара а, из мо вола юртахо тхоай хилара а, тхо хьона чӀоагӀа хьона цунна хам беш да. Цудухьа хьона цох долаш дола хӀама, цох лаьца мел дола хӀама хьона, газет далар а, вешта хьона цун гаргара нах ма бахий укхаза дукха. Уж хьабийхе, царга вувцийте из хьа. Берашта хьона кхетаргдолча тайпара, берашта уж дуккхача хана денз дагадоагӀаргдолча тайпара, берашта из дӀадувца хьож тхо, цунах йолаш йола информаци. Со деша ягӀа Буро кӀал хилча номер цаӀ йолча школе. Тха школа Зязиков Бейсолта Идриса цӀерагӀа я. Аз доаккхал ду Зязиков Бейсолта Идрис тха юртахо хиларах. Из эггара хьалха вай республика кулг дилла хинна саг ва. Цо болх беча юкъах боккха пайда хьабаьннаб вай къаман. Алханчурский канал тха юрта Ӏодилла, боккхачар дувцаш хезад сона, из канал из волча хана Ӏодилла да аьнна. Иштта цо болх беча юкъах вай культура, вай образовани доаккхал деш боккха пайда хьабоалаш хиннаб. 31-ча дийнахьа январь бетта Зязикнаькъан Бейсолта Идрис 124 шу дуз. Идрис гӀалгӀай къаман веза воӀ волаш, хьаькъал долаш саг хиннав. Шока санна цӀена дог, уйла долаш саг хиннав. Зязикнаькъан Идриса сона цӀагӀарчар дас, нанас а, школе хьадаьхкача хьехархоша а вувцаш хезав. Юкъерча дегӀара шера белаш а долаш саг хиннав Зязикнаькъан Идрис. Цо наха вовзаш а, наха дукха а везаш саг хиннав из. Идрисах со фу ала ловр аьлча, кхы, Идрис визза ший къаман воӀ хиннав. Дог лазаш ший къамах, талмаца цхьа хӀама ца деш, ший йихерча новкъосташка а ца дайташ. Таханарча дийнахьа цун цӀи, сога хаьттача, хила дезача боараме латтац аьнна хет сона. ХӀана аьлча, цун доккха памятник доагӀар оттаде вай республике, как первому основоположнику нашего ингушской государственности. Иштта дер хам беш, тахан вай хьатӀайоагӀача къонача тӀехьенга а, цо лелабаь болх а, цо даь хӀама а, царна дӀа а хайташ, из болх лелабича дика хетар сона вай колледжашка, институташка. Идрис таханарча дийнахьа ший цӀи вай гӀалгӀай къаман юкъе, да, белгалъяьккха йита цӀи йита саг ва-кх из. Зязикнаькъан Идрис вахара наькъаш атта хинна деце, дукхача халонех чакхвала вийза вале а, гӀалгӀай къаман цӀаккха дицлургдоаца гӀулакхаш диттад цо. Цу моча наьха сий лакха лоаттаде Дала аьттув боаккхалба вай. ТӀехьа тӀайоагӀача хана къонача тӀехьен къаман яхь йолча къонгий цӀераш малх йоахаш, балхаш дӀадахьа Дала низ а сакхетам лолба вайна.